Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq tsawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq tsawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv aqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, ya or coer-eu garkawv mae. Aqdui aqjeq mirnae murjur jur-eu jeq-anr yadaq ta. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer, aqdui Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr ghaq biba-ir-awr, lavcawv-eu laer murjur jur-eu jeq ghawqmya dzerdzaq-anr nae jur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer sarjax yif-awr aqdui-anr khanrkhof-eu maqcaevler ni yif-eu mirnae, aqdui maqbaf coer, maqpi coer, maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Aqdui yadaq haw-euq jeq taef-aer yadaq-eu taefmae. Maqdaq coer gar keuvni aqkawq-aq maqbif-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq-anr hawr-eu lawqhaw-eu jeq-anr maqaer, shaq-eu yanq-eu jeq-anr maqaer, aqdui maqdaq haw-euq nar, Miqyaer-anr gaq-eu jeq khawf nuiif maqanr-a. Puq haw mawr haw daq haw-awr nae, khoershawr mirtsa nar-eu saqdaef saqnar noeqlar-eu lof-aer, Miqyaer-anr gaq-eu jeq khawf yiflar-euq mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coerni aqdui yabuq ir-eu garma aqyawf lavsav taq-euq mae. Khoermirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqya tanqni, yawkhav khav-aer yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 31, yawhuiq 19 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, Nyirpaq savma-anr lafjeuq taqsar. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Tanqpanq aqma nyirpaq deuq-anr tsawrhaqzaq jan-awr ghoe-eu khawf, kharaer kharjaeq-aer yawlaeq taefmae. Yufma dawqtsuif yurdov-eu deuq jaqmyawf myawf-eu lof-aer pyeuf-awr, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Khoermirnae, mirkhanqzaq khoerdeuq byov-ir-eu yawr yawrmaf lof-aer sheuqghae naeq-eu ghaq maqjawr ni, cancan-aer shaqgar dur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nyirpaq savma deuq-anr lafjeuq kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr ngar byaerdzae-awr, ngaq-euq tsawrhaq laer maqpar sawr naeq ma laer aer-eu mae. Nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-eu ghaq pyeuf-eu ma. Mawloq jamawr naef zmq-awr nawmaf-anr maq lavdeuq lar nya-a. Nawmaf yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrduq khoertav janpuiv-awr maqya lawr-a. Jamawr mawr-eu maqaer, mawloq loq-eu maqaer, nyirpaq shir-eu maqaer, shirdzeur-euq tsawrhaq-euq yawsanr naef-anr maeqbawq mr-eu maqaer, nawmaf maqya bijanr-a. Jawf duidui-eu gar heudeuq mr-eu tsawrhaq deuq-anr, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer byaerdui dui-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi iqbax taqkhar maqya ni yadaef mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 33 yawnyir 1 ghawr 13, yawhuiq 33 yawnyir 1 ghawr 13-anr keuvni hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni naqlaeq laeqlaeq-aer daef-awr, yawdui keuvle ngae, par noeq par khoflar ngaejawr, Miqyaer narhaq naeq-eu mae. Yurdav sanqpaq Maqnarseq 12 khof khawf ngae nae sanqpaq dzoeqdzaq mrlar-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-awr, 55 khof uvlanr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr mirkhanq khoerkhanq lafkhoer sheuqur ghae ngae, mirkhanq khoerkhanq lafkhoer jawr-eu aqyawf nae taedzae-euq tsawrhaq khoerdeuq daef-eu mr-eu jawf duidui-eu jeq-anr, Yurdav sanqpaq Maqnarseq caw tae-awr, Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-eu mae. Aqyawf-euq aqda sanqpaq Heqsaqgir daef ngae, lawrkiqyaq uqduq tanq-eu jeq-anr lavcawv jir-euq Maqnarseq aqyawf-euq zir-anr keuvle ngae, par lavsav muiq khof-awr uqduq parbi tanq-eu mae. Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-eu lawrduq tsov-awr, Aqserlaq miqyaer ma-euq tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, aqguir deuq-anr khawf uqduq tanq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr mqmaq maqbyav yazir uqduq yatanq mae laer aertaq-euq khawf, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer lawrkiqyaq deuq-euq lawrduq tsov-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq khoerpav mavpav-aer jav-eu pukaq-anr aqguir deuq-anr uqduq tanq-eu lawrduq tsov-eu mae. Aqyawf-euq aqli deuq-anr khawf miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu mae. Miqyaer aer-eu, Yawqha-euq aqli aqbur deuq-anr miqdzaq janpuiv-awr maqya lawr-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq khawf, Maqnarseq maqnar khaqgeuf-aer lawrduq khoertav aqyawf-euq aqli deuq-anr lawr-euq mae. Jamaw maw-eu jeq hawr-eu manqloq loq-eu jeq khawf mr-awr, nyirpaq savma deuq-anr khawf ghoe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, nyirpaq savma-anr maqya ghoe-a. Sanqpaq Maqnarseq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, Miqyaer nuima paerlar ngae keuvni, Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-eu mae. Miqyaer sanqpaq Daqbir hawr-eu sanqpaq Sawrlavmuq-anr heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq dawqtawvluf, Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr heu nymr-anr ngaq-anr uqduq bitanq-eu laer ngaq nae tsovdov taq-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma laer aernaeq taq-euq khawf, Maqnarseq maqnar hageuf-aer tanqpanq aqma mawrkawr bijav-euq mae. Maqnarseq arnavni mrlaeq luf-eu nga laer aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr mirkhanq khoerkhanq lafkhoer sheuqur ghae ngae, aqyawf nae taedzae naeq-eu khoergar jawr-eu tsawroer deuq nae mr-euq iqbax navmaqtser huiqdzaeq-eu iqbax, Yurdav mirkhanq zaqdeuq mrni Maqnarseq sheuqghae-eu mae. Teulof-aer maqbi daefni, maqbi mrni, bi noeqpar-eu gharduq Miqyaer aernaeq khawf, Maqnarseq maqnar hageuf-eu mirnae, Maqnarseq jawr-eu Yurdav mirkhanq-anr Aqsurliv guirmaf bi urlar-awr, Maqnarseq-anr binyaef-awr, narmaer-anr smrkuv sheuq shirceuq-awr, smrcav paf-awr, Baqburloq meuq-anr canr ghae-euq mae. Miqyaer maeqshi huiq-eu iqbax mr-euq maqnoeq pov maqnoeq par-eu baqdanae heulof-aer bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf-anr teulof-aer keuvle ngaejawr, iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-anr noeqpyawr khoflar-awr, cawba laq laer tanqsar ju-eu mirnae, Miqyaer narhaq geufnaeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr parbi sheuqkhof laf-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr parbi uvlanr-euq mae. Teungae Maqnarseq Miqyaer-aq, aqdir Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nga laer siqduq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf khawf sanqpaq Maqnarseq-euq zir-anr haw-awr dzawgeuf duq jav mae. Maqnarseq teunavni Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni khaiq duidui-eu, jawf duidui-eu iqbax mrmr-aer daeflaf-euq khoer, Miqyaer nae aqyawf noeqpar larni aqcawq-euq guirmaf nae binyaef-awr bikhaeq-eu mae. Aqdir maqnoeq pov khof lar-euq lawnmr-aq, buq-ir-eu garma maqdanr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anrler dzeur taq-awr, aqcawq-euq mirkhanq-anr nyaefghae-euq mae. Aqyawf-anr kakhof nya-eu ghaq maqjawr-a. Aerkhawf, aqyawf aqyawf-anr kakhof dov nya-eu Baoq huiq-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf yasaq yadaq-eu yawdui keuvler ngae, kakhof nya-eu Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer jawr paw noeqpyawr khoflar-euq baqdanae, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr parbi pyaeq khof laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha-anr yawdui maqkeuvle nar, Miqyaer laer maqnoeq pyawr khof larni daefbyov luf-eu mae. Shirkhanq-anr gaq-anr keuvle-awr nae hawr-eu, Miqyaer-or, kakhof naeqlaf laer ngaq-euq Miqyaer laer noeqdov ler-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, gaq-eu jeq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-anr khartanq sarlar ngae kakhof naeq mae. Teugar durni, iqnan aqdui Kalizaq tiqpav na deuq khawf, Maqnarseq lof-aer durni daeflaeq luf mrlaeq luf-eu daefbyov taq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Khoer-ir-anr taef-aer Miqyaer teulof-aer janrnaeq-eu nga laer taqnoeq. Nymq-mr jawr-eu Kalizaq tiqpav na deuq khawf, naqlaeq laeqlaeq-aer daeqlaeq luf-eu ghawqmyani jawr-eu mirnae, bi dzawgeuf-awr bi noeqpar-eu gharduq aqdui-anr toeqmaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr hawhaw-aer yanryanr-aer daef-awq. Nawmaf naeq-aer jawrluf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv aerduq nya ma laer kharaer-eu tsawrhaq deuq nae nawmaf-anr maershuir maqya bishuir tawvni yanr-awq laer, Miqyaer aqdui-anr dawq bif luf mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq, yufmav mav mawr-eu garkawv jagar khawf, tiqpawf-iq taq narhaq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr taq narhaq. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nawmaf-anr jaqmyawf myawf luf mae. Aqyawfmaf-anr ngaq nae khaerghae lef-eu maqngeur laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 9 hawr 24, yawhuiq 8 yawnyir 9 hawr 24 lafkhoer aer-eu, Pirlirpuv Saqmaqliv mirkhanq-anr le-awr, guiqlanq dawq maeqler ngae, khoergar manqloq loq nya-eu Sirmoq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr manqloq loq-awr lavyanq luf-eu aryamq arcuiv myanrlar-euq mae. Ngar-aq, huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq ma laer yawqhar yawqha aer-eu mae. Meuq lafkhoer kharjawr-eu huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, tsawrhaq heughaq huiqdui dui-eu baoq laer kur-eu Miqyaer khoerghaq-euq baoq pyeuf-eu nga laer aer-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-euq mae. Aqyawf manqloq loq-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr bi yanqler-eu myanrlar-euq mirnae, aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq-euq mae. Pirlirpuv khoergar le-awr, Miqyaer mirkhanq khawr-eu Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ler ngae, yagaq-eu tsawrhaq deuq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Aqli deuq aqbur deuq maqaer, Kali-anr janlar-awr ircuf shawr-euq mae. Manqloq nya-eu khoerghaq khawf, Kali-anr janlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirpuv khawf, bisiq bimawr-eu jeq khawf, khaqjeq-aer ghae-eu jeq khawf, ghawqmyani mrmaeq janrmaeq naeq-eu mirnae, manqloq nya-eu khoerghaq khawf, yanqdui dui ler-euq mae. Pirlirpuv guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq khawf, gurgur-aer dov-ir-awr, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawqmyani taqler-awr, Kali-anr janlar-euq mae. Saqmaqliv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf-eu garkawv, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq yagaq ngae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq-anr khaer-awr, Saqmaqliv mirkhanq-anr bi le-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar lerkeuv ngae, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq khoerdeuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yani Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq guiqlanq sharnaeq-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awr jawr tawqluf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav maqya Kali dan-aq siq. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, Yeqsur-anr jan-awr ircuf shawr-euq deuq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq khoertav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq aqlaf bafdav naeq-awr guiqlanq sharnaeq-awr, Yawsanr Miqyaer ya-euq gar Sirmoq yamawr ngae, Sirmoq Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq-anr pyur narhaq bif-awr aernaeq-eu, Ngaq nae aqlaf khar bafdav naeq-eu tsawrhaq deuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya ni ngaq-anr khawf baoq teu bifnaeq laf sher laer aer gar, Beqtuvluv aerkhof naeq-eu, Miqyaer nae bif-euq lafsawq-anr pyur nae yeur caev nya ma laer nawr noeq te lor. Nawr teulof-aer noeq-eu mirnae, nawr khawr-eu nawq-euq pyurshuir siqbuir lanma-anr gapuf irluf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, Miqyaer-euq maeqshi nawq-euq nuima maqdawr-eu mirnae, ngamaf nae mr-euq gar heu-anr nawr maqtaf lar nya-a. Khaiq duidui-eu nawq-euq nuinoeq nuima teu hmq noeqpar-awq. Khoerlof-aer noeq-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf ni Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, khaqjawf ni ghae-eu myavnav-eu jeq nawq-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-awr, nawq-anr iqbax nae paftawf taq-eu gar mawrluf-eu ma. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq teulof-aer aer gar, Sirmoq yagaq ngae, heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Nawnyaf nae kharaer-eu jeq tiqjeq-iq ngaq-euq khoertav maqbi keuvli ni, ngaq-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqnyaf sarkir kamq-eu jeq mr ghaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq ghaq-awr ghof-ir luf ngae, Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer garpaer garlav jav-eu pudeuq-anr ur-ir ur-ir-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu garkawv mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, ghaqler ni Miqyaer garma shardanr naeqlaf mae. Maqdaq coer maqpi coer-eu khavbaev khavbaf aqdui yabaf yapi-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq daq coer or coer ni taef-aer yadaq-eu taefmae. Aqjeq mirnae yadaq ta laer aernar, jan-eu jeq iqlar duqlar ni yadaq-euq mae. Uqshoe aer dzeur yaf-euq Maqnarseq aqjox-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq nga. Aqyawf Miqyaer-euq maeqshi yawlaeq arnavni mr-euq nga. Miqyaer maqor coer-aer, Surliv guirmaf pyaeq urlaf-awr binyaef-awr, narmaer-anr smrkuv sheuq shirceuq-awr bi gheu ghae-euq mae. Buq-ir-eu garma maqdanr-aer, Miqyaer-anr noeqpyawr khoflar-euq lof-aer, aqdui khawf, nyirpaq savma-anr maqya ghoe-a, gardanr maqtsoeq-a. Noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-euq maeqnan cantae-awq de. Mirtsaq heushiq duidui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, naqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq ghaq tiqgar yamr ngae, aqyawf cawq piq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-euq gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqpyeuf mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Yawjeq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjeq shawq-iq nga, hawzaq aqjeq ngaq shaqghae. Aqzaf naeqlaf byovjir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq naeqlaf cawvjir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq naeqlaf byovjir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq naeqlaf cawvjir shawr mae. Mirtsaq heusiq noeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Byovjir shawr-ir nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Ghozaq aqdir ngaqshaq ghae, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq naeqlaf byovjir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq naeqlaf cawvjir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq naeqlaf byovjir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq naeqlaf cawvjir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.